etu video bana tu specially moi khan la Nagaland la CM aro UNC laga leaders khan karne ase. Apni khan kali kam kura tu bishi bhal ase. Christian laga naam loi kena manu khan ke release kura tu bishi bhal ase, khushi paise. Hoile bi moi khan laga Naga brothers khan chaijon tu kote rakhi na ase? Apni khan release na kuri age te at least tai khan manu ke huthibi na, tai khan la leaders khan ke huthibi na. Moi khan Naga khan ke tu kote rakhi na ase? Tai khan ke morai dise koile tu dead body tu kote rakhi na ase? Koina huthibi na. Tai khan laga body kote rakhi ase? Morai dise na morai dia nai? Etia bi jinda ase na ki ase? Eku bi najani kena apni khan tu sida jai kena public khan sab manu humai thaka time te rati 11 baji, 12 baji te hi tai khan ke jai na release kuri dise. Etu la matlab tu ki ase? Apni khan ki lukai na kam kuri ase? Na nohoile tu apni khan poisa loi kena manu khan ke release kuri dise. Oh, ama khan ke tu eku bi apni khan tu tension nai to. Nohoile tu apni khan tu apni khan la family members khan te ola nai. Nohoile apni khan la busti manu khan ke kidnap kura nai. Apni la khandan khan ke kidnap kura nai. Koina apni khan tu mon na bikhai thakibo. Hoile bi ama khan tu ama khan te olai na thaki ase to. Etu tu apni khan lukai kena ekta kam kuri thakibo. Etu la pap tu apni khan bhugibi. Tai khan murise, jodi moi khan Naga manu chaijon murise koina khabar hunise koile tu, etu laga responsibility tu apni khan he bhugibo de.